Lapu-lapu. Lapu-lapu. Tilapia malaki. Oh, Miguel. Laki tilapia. Yan guys. Guys, tira. Guys, pwede. Guys, tira. Tilapia, pwede na iprito. Pwede iprito yun, no? Laki yan. Ay, naku, pakon! Tuyo tamburiki. Oy! Tuyo tamburiki. Oh, Miguel. Ano yun mo? Tanggal mo. Ayan guys, oh. Guys, samaral. Yan oh, dami na. Dami. Di party ako, wala. Tuyo tamburiki. Oh! Oh, dito ka, Miguel. Dito ka. Baka mo. Saan mo, Miguel? Tanggalin mo na. Di party ako, ha? Ayan guys, oh. Ayan, pakita mo dito. Pakita mo. Ayan, tuyo tamburiki. Laki, oh. Kataway. Tuyo tamburiki. Uy, tangkas tay. Ider lagay. Oh, Miguel. Bilisan mo. Wala na. Ayan. Dali. Ay, boy. Akin na yung medyo maliliit. O, meron pala, oh. Doro. Tanggalin mo, Miguel. Bilis. Ayan guys. Laki oh. Kataway guys oh. Yes. Miguel. Yung tamburiki. Oh. Huwag ka dyan. Huwag ka na. Ayan guys. Yes. Yung tamburiki. Yung tamburiki. Ayan na guys. Maliit. Turus. Malalaki. Wagon take. Oh, kuhanin mo iba, Miguel. Alam mo lang gusto mo? Ha? Miguel, Iwanan mo dyan. tig-apat tayo.